Үрүҥ буолла да. Бастыгылаах дьэ. 87 хаарын санныгар уулларбыт ытык кырдьаҕас Сэмэн Уйбаанабыс Большаков балтытын кытта күннэтэ саахымат оонньуурун сөбүлүүр. Сэмэн ийэтэ уонна Агафья аҕата бииргэ төрөөбүттэр. Убайдара бу дьиэ кэргэҥҥэ аҕаны, эһэни солбуйар күндү киһи буолбут. Олох остуоруйата бэйэтэ киһини алайа иһэрэ. Ол ким даҕаны онно тойон хотун быһаарыллыбат сөптө. Ону олоҕун остуоруйата бэйэтэ бэйэтигэр уйуллан арыллан ааһан иһэр буолар буоллар. Мин кини дьонугар хыстыбытым да аҕам биһэн сыллаах өлүөҕүттэн онтон ыла хыстыбытым. Аҕам холкуос булгаахтар этэ былыр. Дьэ ол биэһэн сыллаахтан өлөрүҥүтэ таайым аахха кинилэргэ таххабын эптиэ. Наһаа үчүгэй билигин. Олох хонон иһэр күн аайы. Хонох хонон турдах аайы. Өйүн-төйүн барыта эмиэ эбиллэн эбиллэн иһэр көҕүрүөхтээҕэр буоллар. Ол гынан сааһыран эрэ киһи гинэ тугу өйө-санаата хайаан даҕаны буккуллуу тэккилии баар быһыылаах буолар эбит. Сыыйа баайа. Бу блиныны вареньелаах иһиэҕэ. Ынырык сладкай сөбүлүүр. Аны хара чэй иһэр дедушка. Урут үүттээҕэ. Хайыыра билигин хараны иһэр. Убай, кэл чэйдиэххэ. Мэ манна миэстэҕэр бэйэн миэстэҕэр олор. Чэйгин куттум. Блиныгын оҥорбутум бу фаршированнай. Ийэтэ буоллаҕына 43 сыл устата икки хараҕынан көрбөт буолбута. Маҥнай биирин сүтэрбит, онтон иккиһин уонна саҥаһыга это кийиитигэр сырытта дии, быраатыгар биһиэхэ аймахтарга ону 16 оҕоттон Сэмэн Уйбаанабыс соҕотох чорон хаалбыт оҕо. Инньэ гынан ийэтин эккирэтэ сылдьар оо. Онно уол ийэтэ биһиэхэ олорор икки хараа уохта буолар маннык аҕаллахха иһит сууйар ону боруоста өлүөр дылы 86 ааһыгар дылы таҥаһы маннык дьүһүнүн көрдөрдөххө иистэнэн уолугар сэлиэччик тигэн кээнчэ тигэн оннук олорбута. Ону уола дьиби барахсан ийэм аах кэнники саараннар бу Сэмэн Уйбаанабыс ийэтин көрөр кыахтара суох Сэмэн Уйбаанабы көрөр кыахтара суох буолан 16 сыл устата Харбалаахха Любовь Михайловна Саватьева диэн улахан эдьиийбэр олорбута. Бу санаатахха эдьиийим барахсан икки көрбүт киһини иккис этээскэ олорор киһини ынырыктык да көрбүт, уһуннук да көрбүт. Дьэ, эдьиийбит ынык ыалдьыбытыгар буотун тревога боҕо. Оннук таптыыр, оннук үчүгэй майгыннаах эмээхин этэ. Ити уолугар ыстыбыт бу эмэн ынырык туох ымнаҕас. Уонна онтон ыалтан ыалга сырыттаа дии уол быыһыгар. Миэхэ эрдэ 10 сыл олорбута, онтон онтон баран Бөчүүнэптэр аймахха ити Наталья Семеновналаахха 16 сыл олорбута. Уол быыһыгар куоракка баран оҕолору көрөр. Ким, ким кыһалҕалаахха оннук барар кэлэр этэ. Уопсай миэхэ 27 сылын олорор. Кырдьаҕаһы олордор диэн биир өттүтүнэн, конечно, үлэлээх, иккис өттүтүнэн киһи өйөнөн хаалар кинилэргэ. Кинилэр Маннык өйдөрө-санаалара, илдьэ сылдьар ауралара ынырык ыраас оҕо курдук буолаллар. Эйэс уонна ити хааһахха дьэ сылдьан сүгэ сылдьан сүбэлэт диэбит курдук ону оннук оһуох улахан да өһүөлээбэтэр бу ынырык психолог ээ. Ким эрэ тугу эрэ хаҥарыы, ким эрэ тугу эрэ хайаатаан төрүт билбэтэх көрбөтөх буол, истибэтэх буол, дьон туһунан хаһан да куһаҕаны хаҥарыма. Билинник үөрэтэр. Ону мин наһаа сөбүлүүбүн уонна бу убайым уопсайынан биһигини арчылыыр. Уонна оҕоттон оҕоҕо түһэн иһэр. Биир оҕото туалета дьэ оскуолаҕа барыллыы тыыннаах сылдьыбыт киһи диэбитэ первый кылааска барда. Аны билигин мин хос сиэммин уол Айсенчик диэн кыра уол баар. Хаатыскатын туох оронун үрдүгэр илдьэ сылдьар. Уол оҕо оскуолаҕа барыарылыы тиийбит киһи диэн чааспыт ыраатта дьэ ханьыыр. Барашкаба үһэ эрэ буолла билигин. Өрөспүүбүлүкэҕэ Демография национальнай бырайыак көмөтүнэн кырдьаҕас дьону көрөр-харайар дьиэ кэргэттэр элбэхтэр. Тааттаҕа 27 чороҥ соҕотох хаалбыт дьону ырааҕынан аймахтара да, туора да дьон ылан көрөллөр-истэллэр. Аҕам саастаах дьон төрөөбүт дойдуларыттан тэйбэккэ, уопсай тэрилтэҕэ киирбэккэ, ыал сорҕото буолара быдан ордук буоллаҕа. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.